Cortar una punta en uno de sus lados. Colocar en el borde del último pétalo agregado. Hola, te doy la bienvenida. Hoy vamos a crear esta hermosa flor que estás viendo. Vamos con los materiales. Cinta satinada blanca. Cinta satinada fucsia. Cinta satinada verde. Encendedor, tijera, pistola para aplicar silicona, una base decorativa con LED que cambia de color. Dobla la cinta blanca en dos. Cortar una punta en uno de sus lados. Sella el borde con el fuego. En total son 3 pétalos. Dobla la cinta blanca en dos. Cortar una punta en uno de sus lados. Sella el borde con el fuego. Dar forma con pequeños pellizcos de esta manera. Hacer un corte de 1 centímetro. Aplicar silicona. Y unir a ambos lados. Toma la cinta fucsia, doblar en dos. Cortar una de sus puntas. Sellar el borde con el fuego. Dar forma con pequeños pellizcos. En el otro extremo, hacer un corte de 1 centímetro. Aplicar silicona y unir a ambos lados. Hacer el mismo corte a los pétalos del primer grupo. Toma un pétalo del grupo 1. Pegar en la base. Formar una punta y fijar con silicona. Tomar el pétalo 2. Pegar en la base. La parte superior abrazar la punta del pétalo 1. Repetir lo mismo con el pétalo 3. Toma un pétalo del segundo grupo. Lo llamaremos pétalo 4. Colocar en medio de 2 pétalos anteriores. El pétalo 5 va en medio de 2 pétalos anteriores.
El pétalo 6 va en medio de 2 pétalos anteriores, cerrando así la vuelta. El pétalo 7 va en medio de 2 pétalos anteriores, comenzando otra vuelta. El pétalo 8 va en medio de 2 pétalos anteriores. Toma un pétalo del grupo 3, lo llamaremos pétalo 9. Colocar en el borde del último pétalo agregado. Pegar silicona en el centro de los bordes. Dejar libre la parte superior para ondular con ayuda del calor del fuego. El pétalo 10 va en el borde del pétalo anterior. Comenzar a colocar los pétalos en espiral. Ir ondulando. Agregar los pétalos restantes. Terminar de ondular. Haremos los sépalos. Tomo una pieza de cinta verde, doblar en 2, cortar con la forma de la mitad de una hoja. Hacer pequeños cortes en su borde. Sellar con el fuego. En total son 5 sépalos. Toma un sépalo. Aplica silicona en la parte satinada. Pegar debajo de la flor. Repetir el mismo procedimiento con los demás sépalos. Y lista la rosita. Encendemos la luz y se aprecia cómo su centro cambia de color. Si te gustó el video, apóyame con un like, comenta, comparte y suscríbete. Hasta la próxima.